La pluie tombait drue sur les pavés du Marais cette nuit-là. Quand Loïc entra pour la première fois dans mon bar. Je le vis pousser la porte du « raid », trempé jusqu'aux os. Ses cheveux châtains clairs collés à son front. Son manteau en cuir dégoulinant sur le parquet. Il avait ce regard perdu. Comme quelqu'un qui fuit quelque chose sans savoir où aller. Et moi. Derrière le comptoir. Avec ma chemise noire ouverte sur un torse tatoué. Ma barbe de 3 jours et mon air de mec qui n'a plus rien à prouver. Je compris immédiatement que cette soirée allait changer ma vie. Je m'appelle Adrien. 30 ans. Ancien boxeur reconverti en barman dans le quartier gay de Paris. Les habitués me connaissent pour mon franc-parler. Mes blagues corrosives et ma façon de servir les verres sans jamais sourire trop. On dit de moi que je suis rugueux. Un ours mal léché qui effraie autant qu'il attire. Les oméga doux. Ceux qui cherchent un alpha protecteur et tendre. Passent leur chemin. Moi. Je ne fais pas dans la douceur. Loïc. Lui. Était tout le contraire. 28 ans. Architecte dans une grande agence du 8e. Issu d'une famille bourgeoise de Neuilly. Il avait cette élégance naturelle. Ce sourire timide qui désarme. Cette voix posée qui fait fondre. On murmurait dans le quartier qu'il préférait les omégas fragiles. Ceux qu'on enveloppe. Qu'on cajole. Qu'on protège du monde. Jamais un alpha comme moi. Jamais quelqu'un qui porte ses cicatrices à l'extérieur. Pourtant. Ce soir-là. Il s'est assis au comptoir et n'est plus parti. Un whisky sec. S'il vous plaît. Sa voix tremblait légèrement. Je lui ai servi sans un mot, observant la façon dont ses doigts serraient le verre. Il y avait de la douleur dans ses yeux bleus. Une douleur que je connaissais trop bien. Mauvaise journée, ai-je fini par demander. Il a levé les yeux vers moi. Pour la première fois. Nos regards se sont croisés vraiment. Et quelque chose s'est brisé en moi. Une fissure. Une faille. Mauvaise vie. Plutôt. A-t-il répondu avec un sourire amer. Nous avons parlé jusqu'à la fermeture. De tout. De rien. De ses parents qui attendaient toujours qu'il se range. De son ex qu'il avait quitté parce qu'il n'était pas assez doux. De mes combats perdus. De mon père qui m'avait renié quand j'avais fait mon coming out à 17 ans. De la solitude qu'on porte comme un manteau trop lourd dans cette ville qui brille mais qui vous laisse froid. Quand les derniers clients sont partis. Je les raccompagnais sous la pluie. Nous marchions en silence rue des Archives. Les lumières des bars se reflétant dans les flaques. Et puis, sans prévenir, il s'est arrêté. Adrien. Il n'a pas fini sa phrase. Je l'ai embrassé. Brutalement. Passionnément. Comme on se jette à l'eau quand on sait qu'on va se noyer. Ce baiser a duré une éternité. Sous la pluie parisienne. Avec l'odeur du bitume mouillé et le bruit lointain des klaxons. Ses lèvres étaient douces. Chaudes. Tremblantes. Les miennes. Rugueuses. Exigeantes. Il s'est accroché à moi comme à une bouée. Cette nuit-là. Il n'est pas rentré chez lui. Il est resté chez moi. Dans mon petit appartement au-dessus du bar. Nous n'avons pas fait l'amour. Nous nous sommes juste enlacés. Nus sous les draps. Écoutant la pluie sur les toits de zinc. Pour la première fois depuis des années. Je me suis senti vivant. Mais je savais déjà que ce serait dangereux. Terriblement dangereux. Les semaines suivantes furent un tourbillon.
Loïc revenait tous les soirs. Parfois il m'attendait à la fermeture. Parfois il arrivait plus tôt et s'installait au fond du bar pour me regarder travailler. Les habitués ont vite compris. On nous appelait l'ours et le prince. Moi je grognais. Lui il riait. Nous explorions Paris ensemble. Les quais de Seine au crépuscule. Les jardins du Luxembourg quand il n'y avait presque personne. Les petites rues du Marais où l'on se tenait la main sans peur. Il me parlait de ses projets d'architecture. De ses rêves de construire des maisons écologiques en Bretagne. Je lui racontais mes combats. Mes nuits à l'hôpital. Ma mère qui m'appelait encore en cachette de mon père. Un soir, sur le pont des Arts avant qu'on enlève les cadenas. Il m'a dit « Je n'ai jamais ressenti ça. Adrien. Avec personne. Tu es tout ce que je n'osais pas vouloir. » J'ai senti mon cœur se serrer. Parce que moi non plus. Mais je savais aussi que Loïc cachait quelque chose. Des appels qu'il refusait. Des messages qu'il effaçait rapidement. Des absences subites où il prétextait un chantier urgent. Un jour, je l'ai suivi. Stupidement. Jaloux comme un adolescent. Il est entré dans un immeuble haussmannien du 16e arrondissement. J'ai attendu en bas. Quand il est ressorti. 2 heures plus tard. Il avait les yeux rougis. Je n'ai rien dit ce soir-là. Mais la graine du doute était plantée. Quelques jours plus tard. Il m'a présenté à ses amis. Un dîner dans un restaurant branché de Saint-Germain. Tous des oméga ou des alpha doux. Issus du même milieu que lui. Ils m'ont regardé comme une curiosité. L'un d'eux, un certain Victor, a même lâché. Loïc a toujours préféré les garçons fragiles. Tu es une surprise. Loïc a ri nerveusement. Moi. J'ai serré les dents. Cette nuit-là. Dans mon lit. Je lui ai demandé. Pourquoi moi? Loïc? Pourquoi maintenant? Il s'est blotti contre moi. La tête sur mon torse. Parce que tu me fais me sentir en sécurité. Vraiment. Pas comme un objet fragile qu'on expose dans une vitrine. Avec toi. Je peux être moi. Tout entier. Je l'ai cru. Ou j'ai voulu le croire. Mais les secrets ont la vie dure à Paris. Un soir, alors que je fermais le bar, un homme est entré. Grand. Élégant. La cinquantaine distinguée. Costume sur mesure. Montre en or. Il s'est assis au comptoir et m'a fixé longuement. Vous êtes Adrien? Oui. Je suis le père de Loïc. Mon sang s'est glacé. Monsieur de Quérec, c'était son nom, a commandé un cognac et m'a observé comme on étudie un insecte. Mon fils m'a parlé de vous. Je n'ai rien répondu. Il dit que vous le rendez heureux. Pour la première fois depuis longtemps. Silence. Mais vous savez. Adrien. Loïc est fragile. Il a toujours eu besoin de douceur. D'un partenaire qui comprenne ses sensibilités. Je serrai le verre si fort que j'ai craint qu'il explose. Avec tout le respect que je vous dois. Monsieur. Loïc est un adulte. Il sait ce qu'il veut. Il a souri froidement. Loïc a toujours été influençable. Il croit vouloir quelque chose de fort. De brut. Mais au fond, il a besoin de stabilité. De quelqu'un qui ne le mettra pas en danger. En danger?
Votre milieu, votre passé, ce quartier, ce n'est pas sa place. Je l'ai regardé droit dans les yeux. Et vous pensez que la vôtre l'est? Celle où on lui demande de cacher qui il est. Il a pâli légèrement. Nous avons accepté son orientation. À notre façon. Mais nous voulons le meilleur pour lui. Et vous, vous n'êtes pas le meilleur. Il a posé une enveloppe sur le comptoir. 10 000 euros. Pour que vous disparaissiez de sa vie. J'ai éclaté de rire. Un rire amer. Rageur. Gardez votre argent. Monsieur. Je ne suis pas à vendre. Il s'est levé. Vous commettez une erreur. Loïc finira par comprendre. Il revient toujours. Cette nuit-là. Je n'ai pas dormi. Quand Loïc est arrivé le lendemain, je lui ai tout raconté. Il a pleuré. Longtemps. Dans mes bras. Je suis désolé. Adrien. Mon père, il ne comprend pas. Mais moi je t'aime. Je t'aime comme je n'ai jamais aimé personne. Nous avons fait l'amour pour la première fois ce soir-là. Doucement. Intensément. Comme si c'était la dernière fois. Mais les semaines suivantes. Loïc s'est éloigné. Des réunions tardives. Des week-ends, chez ses parents pour arranger les choses. Des silences plus longs. Un soir, il n'est pas venu. J'ai attendu jusqu'à 3 heures du matin. Puis j'ai reçu un message. Il faut qu'on parle. Demain. Chez moi. Je savais déjà ce qui allait se passer. L'appartement de Loïc était magnifique. Vue sur la Seine. Parquet ancien. Livres partout. Il m'a ouvert. Pâle. Les traits tirés. Adrien, assieds-toi. Je suis resté debout. Dis-le. Il a baissé les yeux. Je ne peux pas continuer. Le monde s'est effondré. Ton père? Pas seulement. C'est plus compliqué. Il a pris une inspiration tremblante. Il y a quelqu'un d'autre. Depuis longtemps. Avant toi. Mon cœur s'est arrêté. Qui? Victor. Tu l'as rencontré au dîner. Nous avons été ensemble pendant 3 ans. Il est parti parce que je n'étais pas assez engagé. Mais maintenant il veut revenir. Et mes parents l'adorent. Il correspond à ce qu'ils attendent. À ce que la société attend. J'ai senti la rage monter. Et moi? Je suis quoi? Une parenthèse? Une expérience? Non. Tu es tout pour moi. Mais je n'arrive pas à choisir. Je suis terrifié. De perdre ma famille. De perdre ma place. De tout perdre. Tu me perds moi. Il a pleuré. Je sais. Et ça me tue. Mais Victor, il est doux. Stable. Il ne me fait pas peur. Toi tu me fais peur. Adrien. Parce que je t'aime trop. Trop fort. Et ça me détruit. Je l'ai regardé une dernière fois. Ce visage que j'aimais par-dessus tout. Tu sais quoi? Loïc? Moi aussi j'ai peur. Peur de devenir doux pour toi. Peur de perdre ma rugosité pour te plaire. Peur de ne plus être moi. Je suis parti sans me retourner. Les jours suivants furent un enfer. Je buvais trop.
Je travaillais trop. Les habitués me regardaient avec pitié. Un soir, Victor est venu au bar. Seul. Je sais que tu le détestes. Mais je l'aime. Et il m'a choisi. Je l'ai attrapé par le col. Tu crois que c'est un choix? Il a peur. C'est tout. Il m'a repoussé. Peut-être. Mais il reviendra toujours vers la douceur. Vers ce qu'il connaît. Je l'ai laissé partir. 2 semaines plus tard. J'ai vu des photos sur Instagram. Loïc et Victor. En vacances en Provence. Souriant. Heureux. Parfait. J'ai effacé son numéro. Les mois ont passé. Paris a continué à vivre. Les lumières du Marais brillaient toujours. Les couples se formaient et se défaisaient. J'ai repris mes habitudes. Les verres. Les blagues. Les nuits solitaires. Un soir d'automne. La pluie est revenue. J'étais en train de fermer le bar quand la porte s'est ouverte. Loïc. Plus maigre. Les yeux cernés. Trempé. Adrien. Je n'ai rien dit. Il s'est approché. Tremblant. Je me suis trompé. Terriblement trompé. Victor, ce n'était pas moi. C'était ce qu'on attendait de moi. Mais toi tu es ma vérité. Même si tu es rugueux. Même si tu me fais peur. Même si tu me forces à être courageux. Il a pleuré. Je n'attends rien. Loïc. Tu as choisi. Non. J'ai fui. Par lâcheté. Mais maintenant je suis prêt. Prêt à tout perdre pour toi. Ma famille. Mon confort. Tout. Je l'ai regardé longtemps. Et si je te dis que je ne suis plus le même? Que j'ai appris à vivre sans toi? Il a baissé la tête. Alors je comprendrai. Mais je voulais que tu saches. Que je t'aime toujours. Plus que tout. J'ai fermé la porte du bar. Éteint les lumières. Puis je l'ai pris dans mes bras. Sous la pluie. Une fois de plus. Nous nous sommes embrassés. Longuement. Passionnément. Il n'y a pas eu de happy end parfait. Sa famille l'a renié. Nous avons galéré. Nous nous sommes disputés. Nous nous sommes blessés. Mais nous avons choisi l'amour. Le vrai. Le difficile. Celui qui ne rentre dans aucune case. Celui qui fait mal et qui guérit en même temps. Paris nous a regardés grandir. Le Marais nous a accueillis. Les pavés ont gardé nos pas. Et moi. Le barman rugueux. Je suis devenu l'exception. Son exception. La plus belle. La plus dangereuse. La plus vraie.